Horas, bangso Batak. Penjelasan tentang bere dan ibebere kemarin telah tuntas, walau masih banyak yang gagal paham terhadap penyebutan ibebere. Kali ini kita coba bahas apa yang disebut dengan paraman dan maen. Jadi, di adat Batak itu penyebutan paraman dan maen itu satu kesatuan yang nggak bisa dipisahkan karena dia selevel. Untuk itu, di hamu angka dongan, molo naeng mambege penjelasan lengkap, unang skip hamu video on, alai tonton hamu ma sampai tuntas asa unang gagal paham hamu. Songon di video na salpu, gabe asing-asing pandohanmuna, hape ndang sude itonton hamu video on. Alani asa unang gagal paham hita, ayo kita tonton apa itu paraman dan maen. Kemudian di level mana saja penyebutan paraman dan maen itu bisa disebutkan. Molo didokkon paraman, i ma anak ni hulahula niba, anak ni lae manang anak ni tunggane. Paraman atau paramaan molo sian hata Batakna. Jala boi do dohonon muse songon istilah na baru na jotjot dipake, i ma tulang naposo. Hampir dos do i levelna tu paraman. Hami jotjot do manjou tulang naposo molo tu anak ni tunggane manang anak ni laenami. Molo didokkon maen, i ma boru ni tunggane, boru ni lae niba, boru ni hulahula niba. Maen, kata dasarnya, kata aslinya adalah parumaen. Molo saut do marboru ni tulang anak niba mangalap boru ni hulahula i, gabe parumaen ma sogot. I do alasanna manang filosofina dijou maen. Anak ni paraman i ma, anak ni hulahula i ma paraman, anak ni, boru ni hulahula i ma maen. Ise muse na nidokna paraman dohot maen? Anak ni besan, anak ni hulahula niba. Contohna, anak niba mangalap boru Hutagalung, gabe parumaennami ma boru Hutagalung. Gabe paraman do angka iboto ni parumaen, angka paraman ma i. Jala pariban ni parumaen niba, i ma nidokna maen. Tarsongon i ma jo na boi hupatorang hami, molo adong na hurang lobi boi diskusi hita, amang. Ate, katua, horas ma.